E hurō ana te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua i tā te kāwanatanga whakatapu pūtea e whai wāhi ai te kaunihera ki te hanga huarahi hou ki te papa waka rererangi o Rotorua. Kua aua atu te wā taua huarahi e whakahēngia ana e ētahi hapū o Te Arawa. Anei te pūrongo a Kereama Wright. 12 miriona tāra kua whakatapua mō ngā rori o Rotorua, ko te rori Eastern Arterial anō hoki tētahi. Kai te pai tēnā e whakatikatikahia wā tātou nei rori e pā ana ki a Rotorua. Ehara mō te Eastern Arterial anake. E aroa nuitia ana te taha rāwhiti o Rotorua, nā runga i te hiahia o te Karauna ki te hanga huarahi hou Engari ki runga whenua Māori, kua aua atu ngā hapū e whakahē ana. Same stance for the last 50, 60 years since our grandparents fought, fought uh, with that roading on our district plan. So that's where we're still at. Ko te pūtea e kōrerohia nei he kutanga o te 212 miriona tāra kua whakatapua e te Karauna hei whakapaipai i ngā huarahi o ētahi rohe 14 puta noa i te motu. I'm hoping that that those funds are used for further investigation in regard to where, where we need to put a road in uh, Rotorua here. Karekau a Steve Chadwick te raukura o Rotorua i te wātea ki te kōrero ā-kanohi mai i te rā nei, engari e uruhau ana ia ki tēnei pūtea, kia whai wāhi ai a Rotorua te whakatewhatewha, te whakatau me te taki whakaae ki tētahi huarahi whakamua. I tēnei wā kua whakatahangia te kōwhiringa tuatahi, kua whakaritea hoki he kawenata paremata i waenga i ngā hapū me te Karauna. I tēnei wā kei te kōrero atu mātou ki a te Kaunihera hei hei hangaia he Memorandum of Understanding. And really that MOU was just a document of how we're moving forward, you know, being a true, fair, uh, honest look at, at the roading options. Hei āpōpō ngā hapū ka hui i mua i tā rātou moko i te kawenata, me te wherawhera i ētahi huarahi hei takahi mā te katoa. Kereama Wright, Te Karere.